тоқташ, сен осы мен қай жерін ұнатасың? Шынын айтшы. Сен мінезің ең күшті жан. За это я тебя люблю. А то тоже ты меня хозяин натасан. Жан, там отдай ему тамашек. А сын, Олег Дега, я не мирен даже. Короче, скоро үйленеміз. Үйленген соң сен маған полный бағынатын боласың. Ертең маған қалтын сұлтанына қажет емес. Мен достарыммен жүремін ба, түнде келем ба, келмейін ба, сенің вообще шаруаң болмау керек, түсіндің ба? Онда мен сұраған машинаны ала салайын. Үйді де вроде мен алдым. Ақша менен вообще сұрама. Беремін ба? А Пари, quand un amour fleurit, ça fait...